Ma non è caduta Cosa? È caduta Ma tu non cadi? E perchè non cadi? E perchè non cadi? Solo qua cade E tu perchè non cadi? Tu non sei bimba piccola Tu non sei bimba piccola Ma tu non sei bimba piccola Paola ha sbattuto Si Dove? Qui Ma tu non sei bimba piccola? No Vediamo che non sei bimba piccola Ma non è bimba piccola Eh? Ma non è bimba piccola Non sei bimba piccola? No Sei bimba grande? No Dillo io sono bimba grande Io non ho bimba grande C'è il singhiozzo? C'è il singhiozzo? Attenta Attenta Oh è caduta Emma Allora vuol dire che sei bimba piccola No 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 No